Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kua kauneke atu ngā raru o te Pāti Māori i te Whare Pāremata ki te whare o te Kōti Teitei i Te Whanganui a Tara. Kua tōpū tahi ētahi kaiwaiata Māori ki te whakahou ake i te waiata rongonui Lean On Me, hei tohu i te kaupapa o te hauora hinengaro tāne. Ā, e mōwaiwai ana te waha o te kapa warapī i runga i te whakatau i puta ake i te ata nei, ka tuki rātou ki ngā Ōpango. Nō reira kei ngā rātā whakamaru o te motu tēnā koutou katoa. Kua kauneke atu ngā raru o te Pāti Māori i te Whare Pāremata ki te whare o te Kōti Teitei i Te Whanganui a Tara. Inarā hoki kua tōia te Pāti Māori ki reira e tētahi o ngā kaitōrangapū i panaia e rātou. Nā Mariameno Kapa Kīngi tētahi tono aukati i āta kōkiri atu ki te kōti Kia kaua e mana, tā te Perehitini, tā John Tāmihere pana i a ia. Nō te ata nei i āta noho ai te kōti i raro i te totoatanga ki te whiriwhiri i te tono a Kapa Kīngi, kotahi rā i mua atu i te tīmatanga o te hui ā-tau a te Pāti Māori āpōpō. Ko te hiahia o Kapa Kīngi kia whakaritea e te kōti he tono ōkawa, Tuatahi, kia hoki ia ki tōna tūranga ki roto i te Pāti Māori, tuarua, kia whakatārewa i te Perehitini i a John Tamihere. Keen to get these things dealt with and after several attempts to do it in our own usual Māori way, um, I'm here, we're here. I didn't say yes to Tariana for no simple reason. I said yes to her because she asked me clearly and directly. And so None of that has changed in my head, in my heart, despite all of the other things that have been, you know, running about. My primary goal is reinstatement. That's, that's the thing. Um, if, if that occurs, and I'm hopeful, um, as always, uh, that'll then put us back on track. Hei te whā karaka o te ahiahi āpōpō ka puta te whakatau a Kaiwhakawā Radich, arā, āe rānei ka whakatū anō i a Mariameno Kapa Kīngi hei kaitōrangapū ki roto i te Pāti Māori, kāore rānei. Hei te tuarua me te tuatoru o te marama o Pēpuere a tērā tau, ka āta noho anō ia kia hōhonu ake ai te ruku ki tēnei kaupapa. E te iwi, i kōrero ahau ki te kaiārahi takirua i te Pāti Māori ki a Rāwiri Waititi i kō tata ake nei, kei te hīkoi haere ia i tōna rohe pōti o Te Waiariki i tēnei wā nei, ā, i mau ake ia nōna i Te Teko, otirā i te marae o Kōkōhīnau. Ā kāti, kei Te Teko koe i tēnei wā e te rangatira, hea te kaupapa nāna nei koe i tōtō atu ki reira? Oh! Koinei hoki taku rohe, ā, koinei hoki taku rahi, ā, i whakaaro kia, kia puta anō hoki ki ngā, ki ngā iwi, ā, i tērā wiki ko Ngāti Pikiao, i tēnei wiki ko Ngāti Awa, ā, ki te kōrerorero ki te, ki te iwi nei, ka roa nei e tautoko nei i a au hei taituarā anō hoki mōku, ā, ko haramai ki Kōkōhine, ā, me te ātaahua anō ki te whakawhāiti o te iwi, ā, ki runga i tēnei, ā, marae ātaahua. Ā, he nui ngā kōrero kua puta, ā, engari kei konei tonu rātou e tautoko nei, ā, tuatahi i te Pāti Māori, tuarua i tā, tā, i tā, i tā koutou, i tā rātou tangata. Ā, nō reira, ā, kua, kua wehe au i te, i te marae nei, ā, me te hīkaka, ā, anō, anō rā, ā, kia kuhu ki roto i te AGM a te Rātapu, ana, ā, ka tae katoa, ā, taku rahi. Mm. I rongo hoki au, i, i tino kaha te tautoko a ngā koroua, a ngā kaumātua, ngā kuia o Ngāti Pikiao i a koe i tērā wiki, i a koe i waenganui i a rātou o Ngāti Pikiao, ka tautoko rātou i a koe kia tū tonu koe uh, hei māngai mō tātou o te rohe o Te Waiariki. Nō reira, ka pai tēnā e hoa, e mihi ana ki a koe i tō hīkoi haere i ngā marae o te takiwā o Te Waiariki. I kōrero au, i whakamahi au I te kupu tō, nā te, hea te kaupapa nāna nei koe i tōtō atu ki te teko? Kia whakamahi anō au i tērā kupu, nā te mea kua tōia koutou o te Pāti Māori ki te kōti e Mariameno Kapa Kīngi, otirā, ko tāna he wero i te perehitini i a John Tāmihere. E pēhea ana te rere o whakaaro, e pēhea ana o tairongo i tēnei wā nei runga i te mōhio kua tae ngā raru o te Pāti Māori ki te kōti teitei ināianei? Kua koina hoki te mate o tēnei tūāhuatanga. Kāre tarea te kōrero mō ngā āhuatanga kai roto i te kōti e Scotty i tēnei wā, ka noho tapu wēnā kōrero. Engari, Ko tōia ki te kōti, ko tōhia ki roto i ngā, i ngā, ngā, i te ao pāpāho, ko tōhia katoa tēnei kaupapa a tātou a te Pāti Māori. Nō reira, koinā hoki ko tōia au ki roto i a Te Teko, me tōhia ki te wāhi tika, engari kei te, kia awa, ehara te kōti i te wāhi tika, ehara te ao pāpāho i te wāhi tika mō te, mō te tōtō nei i tā tātou kaupapa. Hāunga ko tērā, kei te haere tonu ngā mahi. Kei te haere tonu ngā mahi, kei te whakaratarata tonu ki te iwi, ā, kei te tōia anō hoki tēnei, ā, te kaupoi o Te Waiariki ki tōna rohe a Te Waiariki, ā, ki te whakakanohi anō hoki ki te, ā, ki te whakautu i ngā patapātai a tēnā, tēnā, me te ātaahua anō hoki o te noho, ā, te kai tahi, te kōrero tahi, ā, ā, me te kata tahi i tēnei wā. Hoi anō, ka waiho tēnā kaupapa i te mea mōhio ana au kei te herea ō ngutu i raro i ngā whakahaere a te kōti. Engari, Scrutiny Week e hoa i tēnei wiki i roto i te Whare Pāremata, te wiki aroturuki. Nā, ko Te Whare o te Reo Mauri Ora, Te Mātāwai, Te Māngai Pāho, Te Taura Whiri, Whakaata Māori, TPK, katoa katoa i werohia, i pakirehuatia e te āpitihana i te wiki nei. He aha ngā kōrero nui i puta ake i aua ratonga Māori i tēnei wiki? Ko ngā, ko ngā, ko te scrutiny, ngā komiti i, i, i kuhuna kē, kē awa ko te, ko te justice. Ā, kei roto i te justice ko ngā, ko ngā mauhere, ngā mautini, ā, me te mea hoki ko tō rātou hiahia i roto i a Hōkairangi, ā, kia iti noa te, te hunga, ā, ko mauheretia ā-Māori nei ki roto i te whare herehere, engari ko ngā tātai whika kāre, kāre anō ko tīni. 50 paihēneti o te hunga tāne kei roto i te whare herehere ko te iwi Māori, 64 paihēneti o ngā, o ngā wahine kei roto i ngā, ngā mauherehere he Māori. Nō reira, kāre anō wēnā whika ko tīni i roto i ngā taumaha. Me tāku e mea ana, kai hea Hōkairangi? Kai, ahakoa kai, kei te Hōkairangi kē koutou pēhea te Hōkainuku? Kāre anō ko Hōkainuku anō hoki te, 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 nā kātuarehe rā ki te whakatikatika i ngā tātai whika o te iwi Māori ko mauhereheretia ki rō whare paremata, ā, ki tō whare herehere. Nō reira, koina hoki wētahi pātai, ko patapātai kē au ki, ki a rātou. Tuarua, ko ngā pirihimana. Ko tāku e mea ana ki a rātou, wā rātou ture tīni mō te mau kākahu kēnge nei, he aha ngā painga kua puta i tērā tūāhuatanga, mehemea kei te kuhu koutou ki roto i ngā tangihanga o ngā marae, puta noa i te motu, kei rerekē ngā kuia e kōhetehete nei, ngā pirihimana e aukati nei i te iwi ki te kuhu ki roto i tā rātou urupā. Wēnā tūāhuatanga katoa kua patapātaingia. Ko tāku e mea ana, I rongo atu awahau i ngā kōrero a te te kaihautū o TPK me ōna rūpahu mō Whānau Ora. Ko tāku e mea ana ki te iwi, ā, nō rā te rūpahu nui o te o te kaihautū o o TPK, ko tāku e mea ana ki te ki te kaihautū rā, me heke ia i tana tūranga. Kei te tino, ā, ā, kei te tino huna kē ia i ngā papainga a Whānau Ora i roto i ngā tau ono, ā, anō hoki ngā tau e iwa kua hipa ake nei, kātahi anō ko te kaupapa ātaahua ko te Whānau Ora. I te wā o te Covid, ko Whānau Ora ka ora ai tātou. I te wā o te, ā, ā, o ngā, o ngā whakaputanga, ā, kia kore anō hoki e kite i te, i te tari hauora ki te puta ki ō tātou tangata, nā Whānau Ora tērā kaupapa. Nō reira, ko tāku e mea ana, kare au whakaaetia ki ngā kōrero a te kaihautū, ā, a te poutaki a, a, a TPK i tēnei wā, ko tāku e mea ana ki a ia, me heke ai tana tūranga. Umm, wero nui tēnā. Oh, ēnā, ēnā wero katoa, he wero nui e hoa. Nā, i kōrero koe mō te hui ā-tau a te Pāti Māori a ēnei rangi whakatā nei. He aha ō hiahia hei kaiārahi takirua i te Pāti Māori? He aha ō hiahia kia puta ake, kia hua ake i te hui ā-tau a te Pāti Māori a ēnei rangi whakatā? Ko tāku e mea ana, me whakawhāiti tātou i te Pāti Māori. Me whakawhāiti tātou, āe, ko whakaaetia a Ngāti Pikiao kia whakatakotoria ko ngā, ko ngā amuamu, ko ngā rangurauru i runga i te waho kia tū, i te wā o te pōhiri. Anō rā te ātaahua o tēnā whakaaro. Whakatakotoria ki runga i te marae, ki te puta atu tā, ki te kuhu atu tātou ki roto i te AGM, me mahi ngā mahi kei mua i a tātou. Kotahi nō te whāinga kia aua hei te tau e haere ake nei, kia kotahi te waho ki tēnei kāwanatanga. Tuarua, ā, me rēhita tātou ki runga i te rārangi Māori. Tuatoru, me puta tātou ki te pōti. Ā, ki te, ki te, ki te rangirua tātou ki wērā mea e toru, e ta, kai raro tātou e putu ana. Nō reira, kei hea te pae tawhiti, te tātua o te kāhu kei mua i a tātou e hika mai i tēnei wā, kia kotahi te waho ki tēnei kāwanatanga kaikiri. Ā, tuarua, me rēhita tātou. Tuatoru, me puta tātou ki te pōti. Kia kaha ki a tātou. Ka rawe Rawiri e te tuakana e mihi nui ana te karere ki a koe i tō whakaae kia kōrero mai ki a mātou i tēnei rā otirā kua kei te whakarongo hoki te motu whānui ki a tāua e kōrero ana i ngā take o te wā ka mihi nui ki a koe me te ngā manaakitanga ngā mihi nui ki runga ki a koe ki runga ki a koutou o te Pāti Māori i tēnei wā tatū noa ake ki ō koutou whānau tēnā koe e hoa e mihi ana. Kia ora, kia ora Scotty, otirā kia ora tātou. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, kua tōpū tahi ētahi kaiwaiata Māori ki te whakahou ake i te waiata rongonui, Lean On Me, hei aha, hei tohu i te kaupapa o te hauora hinengaro tāne. Hoki mai anō ki te karere i tēnei rā. I tono ahau kia hoki mai anō ia i tēnei wiki ki te tuku mai i ngā whakamārama mō te hui ā-tau a Reipa i ngā rangi whakatā nei. Ana, e kite ana tātou katoa, he wahine kī tahi, he wahine pūmau ki tāna kupu a Cushna Te Ngaere Manuel, nā te mea, i tēnei rā ka ea i a ia te tono kia hoki mai anō ia ki te karere. Cushla, tēnā koe e te tuahine, e mihi ana ki a koe. Kei te aha, Scotty? Kei te pai, kei te pai. Nā, tuatahi, ko, ko hari a Mariameno Kapa Kīngi a John Tāmihere ki te Kōti Teitei. E ohorere ana rānei koe kua tae ēnei raru o te Pāti Māori ki te kōti? Oh, ki au nei, kei te ohorere a Aotearoa whānui. He pouri taua āhuatanga. Ā, hoi anō rā, kāre au e tino mōhio he aha ngā nekehanga i waenganui i a rātou. Ko tāku, te tae mai ki konei, ā, ki te waha i ngā hiahia me ngā whakaaro o Ikaroa Rāwhiti, ā, kei te hāngai te titiro a Te Pāti Reipa ki te anamata, ā, kia panaia tēnei kāwanatanga ki waho. Tika ana kei te whare pāremata koe nā te mea ko te scrutiny week tēnei me te rere o ngā kupu whakatoihara whakaiti i tētahi taha ki tētahi, ko tā Nicola Willis, kei tua o tāwauwau ngā whakaaro o ngā kaitōrangapū o Reipa, ko tā Phil Twyford ki a David Seymour, he pokotiwha koe David Seymour, pēhea koe Kush, kua karawhiua rānei koe ki te kupu tātā i tēnei wiki scrutiny nei? Well, i puta tētahi taupatupatu paku i waenganui i a au me tētahi atu i te ata nei, hoi anō rā, ahakoa ka pukuriri mātou i ētahi o ngā whakautu, ahakoa ka hōhā mātou i ētahi o ngā whakautu, ā, kāre he pai mena, kāre he take o te whakaiti i te tangata. Ā, kāre he pai, ā, āe, te whakaiti. E hoa, take tuatoru, he maha ngā hapū o Te Tai Tokerau pēnei i a Ngāti Hine, Te Kapotai, kua tuku tono totoa ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Ko te pūtake, ko tā te kāwanatanga whai kia tangohia ake te Tiriti i ngā haepapa o ngā poari kura. Kei hea Reipa e tū ana i tēnei take? Āe rānei me hāpai tonu ngā poari o tēnā kura, o tēnā kura puta noa i te motu i te Tiriti o Waitangi i roto i ā rātou mahi? I tū mātou katoa o te Pāti Reipa ki te whakahē i taua ture. Ā, tēnei te mihi atu ki ngā kura katoa puta noa i a Aotearoa e mau tonu ana ki te Tiriti. Ehara tēnei i te mea hei whakamataku i a mātou, he mea hei whakakotahi i a mātou o Aotearoa. Nā reira, tēnei te mihi nui ki ngā whānau, ngā tumuaki me ngā kura katoa. Hoi anō rā, māmā te kite atu, kāre rawa atu tēnei minita e whakarongo ki ngā kura, e whakarongo ki ngā whānau, e whakarongo ki a Aotearoa. Mm, ka mutu, kei te riri ia ināianei nē rā, nā te mea, ko te rārangi rangatira i kōkirihia ai e Tānia Waikato, te rōia Māori nei, ana, kei te riri te minita nā te mea, e hoa, neke atu i te 1,000 kura e tautoko ana i tā Tānia Waikato me te kī ake, waiho te Tiriti o Waitangi ki roto i ngā kura. Kush, i tērā wiki, i a tāu e kōrero ana mō te hui ā-tau a Reipa, ka kī koe, ka whakamārama atu koe ki a rātou, ki te minenga o Reipa, nā te aha koe i hono ai ki a Reipa, i, nā te aha koe i kōwhiri ai i a Reipa hei rōpū mōu. I hiahia au ki te, ki te whakarongo atu ki a koe, kia rongo ai au i te whakautu ki tēnā pātai. Nō reira, Cushla, nā te aha koe i kōwhiri ai i te rōpū Reipa hei rōpū mōu? I te tuatahi, Scotty, i runga i te karanga o tōku iwi whānui. Um, hoi anō rā, he maha ngā hua kua puta mai i te Pāti Reipa mō tāua te iwi Māori, mō tāua te Māori, ā, pērā i te hanga whare, ā, pērā i te tuku pūtea. tōtika ki ngā iwi, ā, ki te mahi i ō rātou mahi. Hoi anō rā, ko taku hiahia ināianei, and koinei te mea i whakahua e au i roto i taku kauhau, ā, kia mahi, ko Reipa te pāti e mahi tahi ana me ngā iwi. Ehara i te mea ko mātou te, te pāti e whāngai ana i ngā iwi. Kei ngā iwi katoa, kei ngā hapū, kei ngā whānau ō rātou ake mahere mahi, ā, ko taku hiahia kia mahi tahi te kāwanatanga Reipa me ngā iwi. Ka, ka tukuna ngā pūtea tōtika ki ngā iwi, ā, ki te hāpai i ō rātou ake iwi. Ā, ki tua atu, Scotty, i kōrero au, ā, ko te hiahia ki roto i a au kia noho a Reipa te kaitiaki mō ngā tūru e whitu. Ngā tūru Māori e whitu. He aha ai? Ā, kia uru ngā reo, ngā kanohi, me ngā whakaaro Māori ki roto i te kāwanatanga a Reipa. Mm, ka pai. I te whai whakaaro au ki te pātai ki a koe mō ngā, mō te hiahia o Reipa kia mau ake i a koutou ngā tūru Māori e whitu katoa, engari, Kua ea katoa i a koe, Kush, e mihi nui ana ki a koe i hoki mai nei koe ki te whakatutuki i te tono, ana, kia kōrero koe i ēnei kōrero i tēnei wiki i muri i te hui ā-tau. Ka mihi ki a koe, Kushner Te Ngaere Manuel, tēnā koe e hoa, ka pai rawa atu. Kia ora Scotty. Hoi anō rā e te iwi, ko te marama tēnei o te hauora hinengaro tāne, ā, kua tōpū tahi ētahi kaiwaiata Māori ki te whakahou ake i te waiata rongonui Lean On Me hei tohu i te kaupapa o te marama nei. Ko tētahi atu whāinga o tēnei mahi a te hunga nei, he whakamānawa ake i a Te Hakaraia o Te Rangi Wilson, i mate nei i te tīmatanga o tēnei tau nei. I kōrero a Te Ōkiua McLean ki ngā toi Māori nei i mua i te whakarewatanga ake o te waiata āpōpō. He reo waitī, he reo waitā. When you're not strong and I'll be your friend. He waiata tākiri i ngā tauwharenga ngākau. Tiakina i o hoa, wera momo te tera momo ahua. He waiata hoki tēnei ki te whakapiki wairua mō te iwi whānui. Lean on me when you're not strong. I māpuna ake te whakaaro kia tīkina atu te waiata nei hei whakatairanga i te rētō me te rangiwhāwhā o te marama whakatairanga i te mate hinengaro ki ngā tāne. O kai roto tonu i te waiata, arā ko te lean on me. Tēnā whakapā atu You know, ki a wai rānei, ki ō hoa rānei, ki tō whānau, mēnā koe e raruraru ana, yeah, kaua, kaua e puritia i aua kare ā-roto. Engari ko te tino pūtake i whakahihiri i a rāua ki te mahi i tēnei waiata, hei whakamahara i te toa mamau o Āti Ue, o Ngāi Tūhoe hoki, arā, ki a Te Hakaraia o Te Rangi Wilson. I Ā, mate ia i te, ā, whakamomori i te tīmatanga o te tau nei, ā, and, ā, i te RNV Māoku Pipi ki tōna taha i taua wā. So, i reira hoki toko te whakaaro kia tīkina atu a Pipi, ā, ki te hono mai ki taku taha ki te mahi i tēnei waiata. I te wā i tukuna tōna tono ki ahau, ā, ki te mahi i tēnei waiata i tōna taha, you know, I jumped at the opportunity. I'll be there brother. Um, koirā taku kōrero ki a ia. Hei tā te tokorua nei kei roto i te pouri te māramatanga e whiti ana, me te āki ki ngā tāne Māori huri i te motu kia kaha te kōrero. Ko te whakaaro o ētehi, um, kāre, kāre te perangi, te burden, nē, i te tangata engari, um, E, ehara i te burden. Tēnā koa kua kōrero mai. Ka mutu hei āpōpō whakamānutia te waiata nei ki ngā pae pao hopori katoa hei whakamīharotanga mā taringa rahirahi. I'm right here, I'm where you need, oh won't you just call me. Te Okiwa McLean, Te Karere. Umm, ahakoa te taumaha o te kaupapa, kei roto te ataahuatanga e noho ana. Hoi ano ra e te iwi ki te whutupōro. E mōwaiwai ana te waha o te kapa warapi i runga i te whakatau i puta ake i te ata nei. Ka tuki rātou ki ngā Ōpango i ngā tākaro ā-puna i te whakataetae ipu whutupōro o te ao a te tau 2027. Kei roto i a Puna A. o te whakataetae a Aotearoa, Ahitereiria, Chile me Hong Kong Haina. He tuatahitanga tēnei kia tuki ēnei hoariri o te moana tāpokopoko a Tāwhaki ki a rāua anō i te wā o ngā puna i te whakataetae ipu whutupōro o te ao, ā, kāre e kore ka tū tēnei tukinga hei whakapuaretanga ki te ipu o te ao ka tū ki Ahitereiria ā te tau 2027. If if you're going to get um into a final or into even a semi-final, you're going to have to beat good teams to get there. Tērā pea ka tuki hoki ngā Ōpango ki ngā Springboks o Āwherika ki te Tonga i ngā whiringa whāiti, arā, mēnā ka mutu tuatahi mai a Aotearoa me ngā Springboks i roto i wā rāua puna whakataetae, kātahi ka toa anō i wā rāua kēmu i te rauna o ngā kapa 16. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga e whai ake nei, ka tirohia ko ngā huarere o te wā. E te iwi e whai ake nei, ko ngā tohu huarere mō āpōpō. Te awa nei ka hoki mai anō te aupakitanga ki te nuinga o tātou, haunga rā te pito whakatetonga o te motu Murihiku mā. Hoi anō rā e te iwi, koinā ngā kohinga kōrero a Te Karere i tēnei rā e mihi ana ki a koutou katoa huri noa i te motu, tūrou parea, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.